Yohaannisi fooliishsho 6. Yesuusi kayinni ejedhete ilaala ha'ri. Layinki soodo gute galagale Qullaawu Minira dayi. Mannu baaluno isiwa dayenna ofolle rosiisinsa. Muse Seeri rosiisaanonna Farisootu foortanna amaddino mancho haadhe abbite mannu mereero uurrissu. Yesuusira, "Rosiisaancho, tenne mancho foortanna amandoonni. Seerinke giddo Muse togoo mancho kinnatenni ganne shinanni gede hajajino." Ati ma yaattoyya? Yite xa'mitusi. Tenne xa'mo xa'mitinosihu aanasi mite soro anfeemmo yiteeti. Yesuusi kayinni uulla heeshshi yee baattote aana qubbichunni borreessi. Marro marro higge xa'mituta heeshshi yiinowiinni gotti yee, "Ki'ne giddo cubbu nookkihu hee'riro balaxe kinchunni ole gano" yii. Xaano galagale heeshshi yee baattote aana borreessi. Insano konne coye macciishshite geerrunni kayisse mittu mittunkunni fulte hakkiinni hadhu. Kunnira mereeroho uurrite noo mancho ledo Yesuusi callu gati. Yesuusino heeshshi yiinowiinni gotti yee, "Tee mancho, insa hiikkitu? Yoo yiihehu mittuno dinoni?" "Mooticha'ya, mittuno dino." "Anino busha yoo diyeemmohena ha'ri. Kunni ka'a cubbo loossooti" yiise. Qoleno Yesuusi, "Ani baattote aana noo mannira xawaabbaho. Ane hoode ha'rannohu heeshshote xawaabba afi'ranno ikkinnina tunsichoho diha'ramanno" yii. Farisootu, "Ati umikki daafira farci'rootto, farci'rakki leddannori dinoote" yitu. Yesuusi qole, "Umi'ya daafirano farci'rummoro hiikkiinni dayummoronna hiikka ha'reemmoro afoommo daafira yoommori halaaleho. Ki'ne kayinni hiikkiinni dayummoronna hiikka ha'reemmoro diaffinoonni. Ki'ne mannu hedo garinni yoo yitinanni. Ani ayerano busha yoo diyeemmo. Yoo yeemmohano ikkiro ani calla'ya ikkoommokki daafira yoo'ya halaaleho. Soyinoehu Anni'ya ledo'ya no. Lamu manchi farci'riro ku'linoonni coyi halaale ikkannota seeri'ne giddo borreessineenna no. Kunnira anere ani farci'reemmo; soyinoehu Anni'yano anere farci'ranno" yii. Insa qolte, "Annikki hiikko no?" yitu. Yesuusi, "Aneno Anna'yano diegentinoonni. Ane egentinoommero Anna'yano egentinanni" yee qolinsa. Yesuusi konne coye coyi'rinohu Qullaawa Mine woxe tunganni ogori mule rosiisanni hee'reeti. Yannasi iillitinokki daafira mittuno angatenni dikisinosi. Xaano Yesuusi, "Ani ha'reemmo, ki'ne ane hasidhinanni, qoltine cubbi'nenni reyitinanni. Ani ha'reemmowano daggine diaffinanni" yiinsa. Ayihudete gashshaano kayinni, "Ani ha'reemmowa ki'ne daggine diaffinanni yaannohu isonoo shaa hasi'reeti ikka?" yitu. Yesuusi lede, Ki'ne uullanniiti, ani kayinni iiminniiti. Ki'ne tenne gobbareeti, ani kayinni tenne gobbaha diikkoommo. Cubbi'nenni reetinanni yoommohu kunniraati. Ane ewelumma affine ammana hoogginiro cubbi'nenni reetinanni yii. Insano, Ati ayeti? yite xa'mitusi. Yesuusino, Xaa geeshsha kulummo'ne aneeti. Coyi'reemmorinna yeemmori ki'neri lowori nooe. Ikkollana soyinoehu halaalaanchoho. Ani tenne gobba mannira coyi'reemmorino isiwiinni macciishshoommoho yee qolinsa. Insa kayinni annisire kulanni noonsata diaffino. Kunnira Yesuusi, Manchi beetto suttinanni woyite ani ane ikkoommota affinanni. Anni'ya rosiisinoere ikkinnina ani umi'ya wolqanni mittoreno asseemmokkita hatte yannara buuxxinanni. Soyinoehu ane ledo no. Wo'manka woyite iso hagiirsiisannore asseemmo daafira calla'ya diagurannoe yiinsa. Yesuusi konne coye coyi'rita lowo manni ammani. Yesuusi iso ammantino Ayihudoota, Rosiisoommo'ne coye agadhitiniro halaalenka rosaano'ya ikkitinanni. Halaale affinanni, halaaluno borojjimmatenni fushshanno'ne yiinsa. Insa kayinni, Ninke Abiraami sirchooti, borojjimmate hiramme diegenninoommo. Ati hiitto borojjimmatenni fultinanni yaattonke? yitu. Yesuusi qole, Halaale kuleemmo'nena cubbo loosannohu baalu cubbu borojjichooti. Borojjichu mini beetto dikkanno, illoonnihu kayinni geedote geeshsha minella hee'ranno. Kunni daafira beettu borojjimmatenni fushshi'nero addintanni borojjimmatenni fultinanni. Abirihaami sircho ikkitinoonnita afoommo. Ikkollana qaali'ya giddo'ne nookkihura shitinaera hasidhinanni heedhinoonni. Ani anni'ya leellishinoere coyi'reemmo. Ki'neno anni'ne kulino'nere assitinanni yiinsa. Insa, Anninke Abirihaamiiti yituta Yesuusi kayinni, Abirihaami ooso ikkitinoommero Abirihaami assinore assitinanni. Ani anni'yawiinni macciishshoommo halaale kuloommo'ne. Ki'ne kayinni shitinaera hasidhinanni. Abirihaami hattoo looso diloosino. Ki'ne anni'ne loosanno looso loossinanni yiinsa. Insa qolte, Ninke darchoho ilammoommore diikkinoommo. Noonke anni Magano callaho yitu. Yesuusi lede, Maganu anna'ne ikkoommero ane baxxinannie. Ani Maganuwiinni daye konne noommo. Soyinoehuno isooti ikkinnina ani umi'ya roorrenni didayommo. Ani yeemmori mayira leella giwi'ne? Coyi'reemmore buuxa dandiitinannikki daafiraati. Ki'ne anni'ne Daawuloosi oosooti. Anni'ne hedinore wonshitinara hasidhinanni. Isi bire hundanni manna shiinoho. Halaalu isiwa hoongohura halaalu ledo horonta xaadu dinosi. Isi kaphaanchonna kaphu anna ikkinohura kapho coyi'ranno woyite rosinorella assanno. Ani kayinni halaale coyi'reemmohura diammantinannie. Ki'ne giddo ane cubbaataamoho yaannohu ayeti? Halaale coyi'rummona mayira ammana gibbinieyya? Maganunnihu Maganu yaannore macciishshanno. Ki'ne Maganu qaale macciishshitinannikkihu Maganunnire ikka hoogginoonnihuraati yiinsa. Ayihudootu, Ati Samaarichaho, durriisuno noohe yaankera ninke digaraho yitu. Yesuusino, Anera durriisu dinoe. Ani anna'ya ayirriseemmo. Ki'ne kayinni ane shollishshinannie. Ani umi'ya ayirrinye dihasi'reemmo. Ayirrinyu hasiisannosihunna yoo yaannohu kayinni mittu no. Halaale kuleemmo'nena qaale'ya gadhannohu horonta direanno yiinsa. Ayihudootu, Durriisu nooheta xaanfummo. Abirihaami reyino, himanaanono reetino. Ati kayinni qaale'ya agadhannohu horonta direanno yaatto. Ati reeha annanke Abirihaami rooratto? Himanaanono reetino. Ati atenee ayeti yite hedatto? yitu. Yesuusi daware, Ani umo'ya ayirrisummoro ledannori dino. Ane ayirrisannoehu anna'yaati. Isi Maganonkeeti yitinanniho. Ikkollana ki'ne iso diaffinoonni. Ani kayinni iso egennoommo. Ani iso diegennoommo yuummoro ki'nente gede kaphaancho ikka'yaati. Iso egennoommo, qaalesino agadheemmo. Anni'ne Abirihaami ane barra lae hagiidhate halchino. Afe kae hagiidhino yiinsa. Ayihude, Atera ilamittonkunni ontaa diro nafa diikkinohena Abirihaami afoommo yaattonso? yitu. Yesuusino, Halaale kuleemmo'nena Abiraami ilamara albaanni ani noommo yii. Kunnira Ayihudootu kinnatenni gantasira ka'u. Yesuusi kayinni insara leellikkinni Qullaawu Mininni fule ha'ri. Yohaannisi fooliishsho honse. Yesuusi doogo sae ha'ranni hee're illiweele ilamino mancho afi. Rosaanosi Yesuusa, Rosiisaancho, kuni manchi illiweele ilaminohu ayi loosino cubbinniiti? Isinso iltinosiri loosino cubbooti? yite xa'mitu. Yesuusi, Kuni manchi illiweele ilaminohu isi woy iltinosiri loossino cubbinni dikkino. Ikkollana Maganu loosi isi aana leellanno gedeeti. Barru hee'reenna soyinoehu looso loosa hasiissannoe. Ayino loosa dandaannokkihu hashshu daanno. Ani baattote aana noommo geeshsha baattote xawaabbaati yii. Hatto yiihu gedensaanni uulla anja tufe anjunni liisamino sabba illiweelu illera buuri. Hakkiinni Cuuammanniwa Selihoomi marte hayishshi'ri yiisi. Selihoomi yaa sonkoonniho yaate. Manchuno hare hayishshi're la'anni higi. Olliisinna alba huucci'ranna afinosi manni, Kuni diofolle huucci'ranna anfummo manchooti yitu. Gamu, Ee isooti yitu. Gamu qolte, Isolla lawannona iso diikkino yitu. Isi kayinni, Ee aneetiwe yii. Insano, Illekki hiitto ikkite fa'nituheyya? yitu. Isi qole, Yesuusa yinanni manchi sabba liise ille'yara buure marte Selihoomi hayishshi'ri yiie. Anino mare hayishshi're la'a dandoommo yii. Insa qolte, Xa hakku manchi hiikko nooyya? yitu. Isino, Ani diafoommo yii. Hakka woyte mannu hakkonne huri illiweelo haare Farisootunniwa massi. Yesuusi sabba liise manchu ille hursinohu fooliishshote barraati. Farisootu, Hiitto ikkite la'a dandiitto? yite mancho ledde xa'mitusi. Isino, Ille'yara sabba buureenna hayishshi're la'a dandoommo yii. Gamu Farisooti, Kuni manchi fooliishshote barra diayirrisannona Maganuwiinni dayinoha di'ikkino yitu. Gamu kayinni, Cubbaataamu manchi togoo maalale loosa dandaannoni? yitu. Kunninni kainohunni mereeronsa babbadooshshu kalaqami. Kunnira ille fa'nitusi mancho ledde, Ati ille'ya faninoe yiitto manchi daafira ma yaatto? yitusi. Isi qole, Himanaanchoho yii. Ayihudete roorrooti kuni manchi illiweelo ikkinotanna gedensaanni illesi fa'nitinota iltinosire woshshite xa'mita geeshsha diammantino. Kunnira iltinosire woshshite, Illiweele ilamino yitinihu beetti'ne konneeti? Xa hiitto ikke la'a dandiiyya? yite xa'mitunsa. Iltinosirino, Kuni ee beettonkeeti, illiweele ilaminota anfoommo. Xa kayinni hiitto ikke la'a dandiinoronna ille faninosihu ayetiro dianfoommo. Isi umisinni xa'minoonnire qo'la dandaanno geeshshi manchootina iso xa'me yitu. Iltinosiri hatto yitinohu Yesuusa Kiristoosaati yaannoha xaadu mininni fushshine hunnanni gede kulloonni daafira Ayihudete roorroota waajjiteeti. Iltinosiri, Isi xa'minoonnire qo'la dandaanno geeshshi manchootina iso xa'me yitinohu kunniraati. Hakkonne illiweele ilame huri mancho layinkimeeshsho woshshite, Ati halaale coyi'ratenni Magano ayirrisi. Kuni manchi cubbaataamo ikkinota ninke anfoommo yitu. Isi kayinni, Isi cubbaataamo ikkasinna hoogasi ani diafoommo. Ani afoommo mitto coyeeti. Hakkuno ani kunni albaanni illiweeloho, xa kayinni kune la'anni noommo yiinsa. Insano, Ma assihe? Illekki hiitto asse fanihe? yite xa'mitusi. Isi daware, Alba balaxe kuloommo'ne, kayinni dimacciishshitinoonni. Xaano leddine macciishsha mayira hasidhinanni? Ki'neno isi rosaano ikka hasidhinoonnini? yiinsa. Insa xontanni, Isi rosaanchi ateeti, ninke Muse rosaanooti. Maganu Musera coyi'rinosita anfoommo. Kuni maminni dayinohoro dianfoommo yitusi. Manchu kayinni, Kuni manchi maminni dayinoro afa hooga'ne maala'linannite. Anera ille'ya fanihu kayinni isooti. Maganu cubbaataamunnire macciishshannokkita egenninoonni. Maganu ayirrisannohurenna hedosi wonshannohunnire kayinni macciishshanno. Baatto kalaqantoonni kayise illiweele ilaminoha hursino yinanna anfe egenninoonni horonta dino. Kuni manchi Maganuwiinni daa hoogoommero mittoreno assa didandaanno yii. Insa qolte, Cubbunni sona ba'e ilamoottohu kuni ninke rosiisattoraatini? yite xaadu mininni fushshite huntusi. Yesuusi mancho xaadu mininni fushshite huntinosita macciishshi. Isi ledo xaadi woyite, Manchi beetto amma'natto? yee xa'misi. Isino, Mooticha'ya, amma'neemmosina isi ayeti? yii. Yesuusino, Kunni albaannino afoottosi, xa hasaawisanni noohehuno isooti yiisi. Manchu qole, Mooticha'ya, maahoyye amma'neemmo yee albasiinni kumbuuli. Yesuusino, La'annokkiri la'anno gede, la'annori ballitanno gede ani tenne gobba yoo yaammora dayommo yii. Hatte yannara Yesuusi mule noo Farisooti yiino coye macciishshite, Hatto yaatto woyite ninkeno ballootaho yaateni? yitu. Yesuusi qole, Balloota ikkitinoommero cubbo dikkanno'ne. Xa kayinni la'nanni hee'noommo yitinanni daafira cubbi'ne ledo'ne hee'ranno yiinsa. Yesuusi qole, Halaale kuleemmo'nena gereewu hoowe giddora waalcho agure wole widoonni mure eannohu mooraanchohonna wolqatenni adhannoho. Waalchu widoonni hige eannohu kayinni gereewu allaalaanchooti. Waalcho agarannohu allaalaanchoho cufana fanannosi. Gereewu allaalaanchunnita huurosi egennino. Isino gereewosi su'minsanni woshshannonsa. Hakkunni gedensaanni albaanni haranni gobbara fushshannonsa. Gereewosi gobbara fushshe albansaanni ha'ranno. Gereewuno huurose egennino daafira hoodese ha'ranno. Wolu hoode kayinni diharanno. Huurose egenninokki daafira wole afanno woyte xooqanno yii. Yesuusi tenne masalo kulinonsa. Insa kayinni yiinonsare dibuuxxino. Yesuusi lede, Halaale kuleemmo'nena ani gereewu waalchooti. Ane balaxxe dagginori wolootu mooraanotenna wolqatenni adhitannoreeti. Gereewu kayinni qaalensa dimacciishshino. Waalchu aneeti. Ane widoonni hige eannohu gatanno. Ane widoonni hige eanno. Ane widoonni hige fulanno. Hosanno qanchono afi'ranno. Mooraanchu moorara, shaaranna hunaralla daanno. Ani kayinni heeshsho afidharanna heeshshonsano hala'litara yee dawommo. Ani dancha allaalaanchooti. Danchu allaalaanchi lubbosi gereewoho sayise aanno. Kiraho allaalannohu kayinni hiyyeeyye dagganna afiro gereewo agure xooqanno. Hiyyeeyyeno gereewo gawajjitanno, qolteno billaallissanno. Allaalaanchu agure xooqannohu kiranya ikkinohuraatinna gereewoho diinaggaawannokki daafiraati. Danchu allaalaanchi aneeti. Ani gereewo'ya egennoommo, gereewi'yano ane egenninoe. Ani insa egennoommohu anni'ya ane egenninoenna anino anna'ya egennoommo garinniiti. Lubbo'ya gereewi'yara yee sayise eemmo. Tenne hoowe giddo nookkihu wolu gereewino nooe. Insano abba hasiissannoe. Insano huuro'ya macciishshitanno. Mitte hoshsha ikkitanno, allaalaanchuno mitto ikkanno. Qole adheemmota lubbo'ya sayise eemmo daafira anni'ya ane baxannoe. Lubbo'ya ani baxe eemmo ikkinnina anewiinni ayino diadhanno. Lubbo'ya aateno qole adhateno wolqa nooe. Tenne hajajo anni'yawiinni adhoommo yii. Konne coye coyi'rasinni Ayihudete mereero xaano babbadooshshu kalaqami. Insa giddonni lowo manni, Isira durriisu no, wodana difayyinona isi yaannore mayira macciishshitinanni? yitu. Gamu kayinni, Kuni coyi durriisu noo manchi coyi'rannoha di'ikkino. Durriisu ballitino ille fane afannoni? yitu. Yerusaalamete Qullaawu Mini gatamarshi ayyaana ayirrinsanni yanna iillitu. Yannano hawadooti. Yesuusino Qullaawa Mine Selemooni daasira millisanni no. Hatte yannara Ayihudootu iso gaangeessite, Ati ninke mamooti geeshsha huluullisattonke? Ati Kiristoosaatiro xawisse kulinke yitu. Yesuusi qole, Ani kuloommo'ne, ki'ne kayinni diammantinanni. Anni'ya su'minni looseemmo loosi anere farci'ranno. Ki'ne kayinni gereewi'ya ledore ikkitinoonnikki daafira diammantinanni. Gereewi'ya huuro'ya macciishshanno, anino egennoommonsa, hoode'yano ha'ranno. Ani insara hegere heeshsho eemmo, horonta diba'anno. Anga'yanni ayino dihawulukannonsa. Insa anera uyinoehu anni'ya wo'manka rooreho. Anni'ya anganni hawulukannonsahu ayino dino. Aninna anni'ya mittoho yii. Hatte yannara Ayihudootu xaano Yesuusa gantara kinna haadhu. Yesuusino, Anni'ya uyinoeha lowoha dancha looso ki'ne la'inanna loosoommo. Kinnatenni gantinaera ka'inihu hiikko loosi daafiraati? yii. Insa qolte, Kinnatenni ganneemmohehu Magano xonootto daafiraati ikkinnina dancha looso loosakkira di'ikkino. Ati manchoholla, kayinni umokki Magano assootto yitu. Yesuusi daware, Seeri'nera ki'ne magannate yoommo yine diborreessinoonni? Qullaawu qaali wo'manka woyte halaale ikkinota anfoonni. Maganu qaalisi dayinonsare magannate yiiro, ki'ne kayinni Maganu doodhinohanna tenne gobba mannira soyinoha ani Maganu beettooti yiino daafira Magano xonootto mayira yitinanniyya? Ani anni'ya looso looseemmokkiha ikkiro ammantinoonte''e. Anni'ya looso looseemmoha ikkiro kayinni ane ammana hoogginirono looso'ya ammanne. Kunni garinni anni'ya anenni nootanna. Anino Anni'yanni noommota egentinanni yiinsa. Insa xaano Yesuusa amaddara hasidhu. Isi kayinni angansanni luxuphe ha'ri. Hakkiinni kae galagale Yordaanoosi tayise fule alba Yohaannisi manna cuu'i darga mare hakkiicho keeshshi. Lowo manni isiwa daye, Yohaannisi mitte maalaleno diassino. Ikkollana Yohaannisi kunni manchi daafira coyi'rinori baalu halaaleho yitu. Hakkiicho lowo manni Yesuusa ammani. Yohaannisi fooliishsho 15. Biitaaniyaho hee'rannohu mittu Aliaazaari yinanni manchi dhiwami. Biitaaniyu Maariyaaminna rodoose Maarta heedhanno qachaati. Hatti Maariyaami mootichaho shitto buurte lekkasi dananchisenni fiitute. Dhiwaminohu Aliaazaari rodooseeti. Lamenti roduuwi, Mooticha, ati baxattohu dhiwamino yee Yesuusiwa soqqi. Yesuusino konne coye macciishshe, Kuni dhibbi reyote iillishannoha di''ikkino. Ikkollana Maganu ayirrinyira ikkanno. Maganu beettino kunninni ayirranno gedeeti yii. Yesuusi Maartanna rodoose Maariyaamino rodoonsa Aliaazaarino baxanno. Ikkollana Aliaazaari dhiwaminota macciishshe hee'renni hakkiicho noowa 2 barra keeshshi. Hakkunni gedensaanni rosaanosi, Amme galagalle Yihuda ha'nona yiinsa. Rosaanosino, Rosiisaancho, tenne mule Ayihudoota ate kinnatenni gantahera hasidhino. Xa galagalte hakkira haratto yitu. Yesuusi qole, Mittu barri giddo 12 saate no. Barra harannohu tenne gobba xawaabba la'anno daafira digufiranno. Hashsha harannohu kayinni xawaabbu nookki daafira gufiranno yiinsa. Yesuusi hatto yiihu gedensaanni, Jaalinke Aliaazaari goxinona ani goxichunni kayisammosira reemmo yii. Rosaanosi, Mooticha, goxe nooha ikkiro higannosi yitu. Yesuusi coyi'ranni noohu Aliaazaari reyoreeti. Insara kayinni goxichunnire coyi'rinoha lawinonsa. Kunnira Yesuusi xawise kulanni, Aliaazaari reyino. Kunnira ki'ne ammantinanni gede ani hakko hooga'yara hagiidhoommo. Xa kayinni isiwa ha'nona ka'e yiinsa. Hatte yannara Lakkichaho yinannihu Toomaasi wole rosaanora, Isi ledo reeneemmo gede amme ninkeno rosiisaanchu ledo ha'nona yii. Yesuusi hakkiira mare iillanno woyite Aliaazaari madaarrinkunni 4 barra ikke no. Biitaaniyu Yerusaalametenni 3,000 qaafo geeshsha xeerti'ranno. Lowohu Ayihudete manni rodiinsa reyora sheshifachiishansara Maartanna Maariyaamiwa dayino. Maarta Yesuusi dayinota macciishshite haadhasira gobbara fultu. Maariyaami kayinni mine gattino. Maarta Yesuusa, Mooticha'ya, ati kawiicho heeroottoha ikkoommero rodii'ya direyanno. Xaano ikkiro huucci'rattore baala Maganu aannoheta afoomma yitu. Yesuusino, Rodiikki reyotenni ka'anno yiise. Maartano, Goofimarchoho reyotenni ka'nanni barra ka'annota afoomma yitu. Yesuusino, Kaonna heeshsho aneeti. Ane ammanannohu reyiro nafa lubbotenni hee'ranno. Hee'rannohunna ane ammanannohu baalu hegerera direyanno. Konne coye ammanatta? yiise. Iseno, Ee Mooticha'ya ammaneemma. Ati tenne gobba daanno yiniha Kiristoosa Maganu beetto ikkoottota ammanoomma yitusi. Maarta hatto yituhu gedensaanni handuruffi yite ka'e rodoosewa Maariyaamiwa marte, Rosiisaanchu dayino, ateno xa'manni noohe yite sununni kultuse. Maariyaami konne coye macciishshitanni heedhenni rakke Yesuusiwa martu. Yesuusi kayinni Maartanni xaadi dargalla noota ikkinnina xaara qacha dieino. Maariyaami sheshifachishshara dagge mine noo Ayihudooti ise rakke fultu gara la'e wi'litara waammanniwa hadhanni nooha laweennansa faanase fultu. Maariyaami marte Yesuusa affuti lekkasi hunda ubbe, Mooticha'ya. Ati kawiicho heeroottoha ikkoommero rodii'ya direyanno yitu. Yesuusi Maariyaaminna ledose noo Ayihudooti wi'litanna lae lowo geeshsha marare cinca hooge, Hiikko madaartinoonni? yee xa'mi. Insano, Mooticha, amo dagge lai yitu. Yesuusino wi'li. Kunnira Ayihudootu, Hiitto baxannosiro la'e yitu. Gamu kayinni, Ballicha ille faninohu wona konne mancho reyannokki gede asse diafanno? yitu. Yesuusi lowo geeshsha marare cinca hooge waammanniwa mari. Waammano afoo kinchunni cunfoonni godaati. Yesuusi, Kincho hoolle yii. Reenkunni 4 barra keeshshino daafira xa bowanno. Ammanittaa ikkiro Maganu ayirrinye la''atta diyoommohe? Mannuno kincho hooli. Hakkunni gedensaanni Yesuusi iima hige lae, Anna'ya, macciishshoottoehura galaxxeemmohe. Wo'manka woyite macciishshattoeta afoommo. Tenne yoommohu kayinni kawiicho uurre noo manni ane ati soottoeta ammanara yeeti yii. Yesuusi hatto yiihu gedensaanni Aliaazaari, amo fuli yee qoonqosi naggi asse coyi'ri. Aliaazaarino waammate giddonni angano lekkano usurre kafannoonni gedeenni hee're fuli. And with a cloth round his face. Albano uddanotenni xaanxoonni gedeenni no. Yesuusino, Tirtine agurre harona yiinsa. Maariyaami sheshifachishshara dagginoti lowo Ayihude Yesuusi assinore la'e ammantusi. Gamu kayinni marte Yesuusi assinore Farisootaho kultu. Kunnira qeesootu roorrootinna Farisootu songo woshshite gamba assite, Kuni manchi lowo maalale loosanni noona ma assino? Sammi yine agurrummoro mannu baalu iso ammananno. Roomu roorrootino dagge qullaawa minenna mannanke guddanno yitu. Hakko diro qeesootu roorricha ikke noohu mittu Qeyaafa yinannihu, Ki'ne horonta mittoreno diegentinoonni. Mannu baalu ba'antenni mannu daafira mittu manchi reyiro woyyannota diaffinoonni? yii. Isi konne coye umisinni dicoyi'rino. Ikkollana Hakko diro isi qeesootu roorricha ikkinohura Yesuusi mannu daafira reyannota kulanni himana coyi'rino. Reyannohu insa calluwaho ikkikkinni billaallite noota Maganu ooso mittowa gamba assateeti. Kunnira hakko barrinni kayisse Yesuusa shitara ma'litu. Hakko barrinni kayise Yesuusi Ayihudootu mereero xawoho harama aguri. Hakkiinni kae Efreemi yinanni katamira mule noo halalla ha'ri. Hakkiichono rosaanosi ledo keeshshi. Hatte yannara Ayihudennihu agure sa"ate ayyaani iille no. Lowo manni agure sa"ate ayyaani barri eikkinni seeru garinni keeraa'mate yee dargu dargunkunni kae Yerusaalame dayi. Insano Qullaawa Mine gamba yite Yesuusi daannota agartanni, "Mayi leellanno'ne? Ayyaana ayirrisate didaanno ikka?" yitanni insa insanaawa xa'mantu. Qeesootu roorrootinna Farisootu Yesuusa amaddara hasidhe noowa afinohu hee'riro kulannonsa gede manna hajajju. Yohaannisi fooliishsho 12. Ayihudennihu agure sa"ate ayyaani eara lewu barri gate hee'reenna Yesuusi Biitaaniya ha'ri. Biitaaniyu Yesuusi reyotenni kayisi manchi Aliaazaari hee'ranno qachaati. Hakkiicho hashshi hurbaate qixxeessinisi. Maartano soqqamatenni kaa'litunsa. Yesuusi ledo hurbaate itara shiqino manni ledo Aliaazaarino no. Hatte yannara Maariyaami lowo woxinni hirrannita litirete darate ikkitanno shitto haadhe Yesuusi lekkara duntu. Dananchisennino fiitu. Su'niilluno mine wo'mi. Yesuusi rosaano giddonni mittu iso hirihu Asqorootu Yihudi, "Tenne shitto 300 birrira hirre woxe buxanete diuyinanni?" yii. Hatto yiinohu buxane marare ikkikkinni mooraancho ikkinohuraati. Woxe amadannohu iso ikkino daafira aaninni kayise adha rosinohuraati. Yesuusi kayinni, "Tenne shitto waamma'ya barrira qixxeessitinona agurrese. Buxane wo'manka woyite ki'ne ledo no. Ane kayinni wo'manka woyite diaffinannie" yii. Hatte yannara lowo Ayihudooti Yesuusi Biitaaniyaho noota affe daggu. Dagginohu Yesuusa calla la'ara ikkikkinni Yesuusi reyotenni kayisiha Aliaazaarino la'ara yiteeti. Qeesootu roorrooti Aliaazaarino shitara ma'litu. Isono shitara ma'litinohu isinni kainohunni lowo Ayihude insa agurte hadhe Yesuusa ammantinohuraati. Layinki soodo agure sa"ate ayyaana ayirrisate dayinohu kiiro batinyu manni Yesuusi Yerusaalame dayinota macciishshi. Kunnira saattu daro haa're Yesuusa haa'rara fule, "Galata Maganoho! Mootichu su'minni daannohu Israeelete moote maassaminoho!" yaanni qeexaa'li. Yesuusi harrichote ilmatticho afi're gulufi. Kunino, "Tsiyooni katama waajjitooti! Kuneeti mootekki harrichote ilmatticho gulufe daanno" yinoonni himani wo'manno gedeeti. Rosaanosira kuni coyi umo dileellinonsa. Ikkollana Yesuusi ayirrinyunniwa ei yannara konne coye isi daafira borreessinoonnitanna konneno isira yine assinoonnita qaaggu. Yesuusi Aliaazaari waammate giddonni woshshi woyitenna reyotenni kayisi yannara ledosi noo manni baalu afinore duduwi. Lowo manni haa'rasira fulinohuno assino maalale macciishshinohuraati. Farisootu kayinni insa insanaawa, Kune gobba baala isi hoode hadhanni no. Ninke mittoreno assa hoongoommowe yitu. Ayyaana ayirrisate Yerusaalame dagginori giddo shiimu Girikete manni ledo no. Insa Galiilaho Beetesayidu manchiwa Filiphoosiwa shiqqe, Mooticha Yesuusa la'nammora hasi'noommo yitu. Filiphoosino mare Indiriyaasira kuli. Lamunku mitteenni marte Yesuusira kultu. Yesuusino, Manchi beetti ayirrinyunniwa eanno yanna iillitino. Halaale kuleemmo'nena qamadete gumi uulla uwe reya hoogiro callisi gatanno. Reero kayinni batinye guma laalanno. Lubbosi baxannohu hu'nanno. Tenne gobbara lubbosi giwannohu hegere heeshshora wodhanno. Anera soqqama hasi'rannohu hoode'ya dawo. Soqqamaanchi'ya ani noommowa hee'ranno. Anera soqqamannoha anni'ya ayirrisannosi yii. Xaano Yesuusi, Kune lubbo'ya shettinona hanni hiikko? Anna'ya, tenne shettonni gatisie. Hatto yeemmokki gede daammohu konne qarra adhammoraatina giddoonni hige sa'a hasiissannoe. Anna'ya, su'makki ayirrisi yii. Hakkunni gedensaanni, Su'ma'ya ayirrisoommo, ledeno ayirriseemmo yitanno huuro gordunni daggu. Hakkiicho uurre noo manni konne coye macciishshi yannara, Kuni beleqoho yii. Gamu qole, Isi ledo sokkaasinchu hasaawanni no yii. Yesuusi qole, Tini huuro dagginohu dianeraatina ki'neraati. Tenne gobbara yoo yinanni yanna iillitino. Tenne gobba gashshaancho fushshine tungannihu xaati. Ani sutameemmo yannara baalanka anewa gamba asseemmo yii. Yesuusi hatto yiinohu ma garinni reyannoro kula hasi'reeti. Hatto yiita mannu, Seeru giddo Kiristoosi hegere geeshsha hee'ranno yine borreessinoonni. Ati kayinni manchi beetti sutama hasiissannosi mayira yiitto? Kuni manchi beettino ayeti? yii. Yesuusi daware, Shiima yanna geeshsha xawaabbu hee'ranno'ne. Tunsichu amadanno'nekki gede xawaabbu hee'reenna alba higgine hadhe. Tunsichunni ha'rannohu mamira ha'ranni nooro diafino. Xawaabbu ooso ikkitinanni gede xawaabbu hee'reenna'ne xawaabba ammanne yiinsa. Yesuusi konne coye coyi're kae insawiinni go'li. Yesuusi tenne maalale baala albansaanni loosanni hee'reenna nafa Ayihudootu diammantinosi. Kuni ikkinohuno himanaanchu Isayaasi, Mooticha, ninke coyi'neemmore ayi ammanino? Kaaliiqi wolqa ayera leeltino? yiino qaali wo'manno gedeeti. Kunnira ammana didandiitino. Hakkuno himanaanchu Isayaasi wolewa, Illensanni la'e affannokki gedenna wodaninsanni wodanchitannokki gede, higgannokki gedenna hursannonsakki gede, Maganu illensa ballisino, wodanansano dilleessino yiino coyi wo'maraati. Isayaasi togo yiinohu Kiristoosi ayirrinye afino daafira isire coyi'ranniiti. Ikkirono Ayihudete roorrooti giddonni nafa batinyu Yesuusa amma'nitino. Ikkollana Farisootu xaadu mininni fushshite huntannonke yite waajjitino daafira konne coye xawo dihasaabbino. Tenne gibbinohu Maganunkunni roore mannu jajansara hasidhinohuraati. Yesuusi qoonqosi naggi asse, Ane amma'nannohu diane callana soyinoehano amma'nanno. Ane la'annohu ane soyinohano la'anno. Ane amma'nannohu baalu tunsichoho hee'rannokki gede ani tenne gobba xawaabba ikke dawommo. Qaale'ya macciishshe agadhannokkihura yoo yeemmohu ane dikkoommo. Ani tenne gobba manna gatisate ikkinnina insa aana yoo yaammora didawommo. Ane hasi'rannokkihunna qaale'ya giwannohu aana yoo yaannohu no. Kuni ani kuleemmo qaali goofimarchu barra isi aana yoo yaannosi. Ani umi'ya roorrenni dicoyi'roommo. Coyi'reemmorenna coyi'reemmo gara hajajinoehu soyinoe annaati. Isi hajajo hegere heeshsho ikkitinota egennoommo. Kunnira ani anni'ya kulinoere coyi'reemmo yii. Yohaannisi fooliishsho 13 yanna agure sa'ate ayyaanira albaanniiti. Yesuusi tenne gobba agure annisiwa ha'rannoti yanna iillitinota afe tenne gobbara noore isire ikkitinore baxannonsare goofimarchu geeshsha baxinsa. Yesuusinna rosaanosi hashshi hurbaate ittanni heedheenna Simiyooni beetti Asqorootu Yihudira Yesuusa sayise aanno gede Sheexaanu wodanisi giddo busha hedo wori. Yesuusi Maganu annu roorre baala uyinosita afino. Maganuwiinni dayinotanna galagale Maganunniwa ha'rannotano egennino. Sagalete aaninni kae uddano uulla wodhe feyanno hocco halloho xaaxiri. Waa gawatete wore rosaanosira lekka hayishsha hanafi. Halloho xaaxirino hoccinni fee mooshshinsa. Yesuusi Simooni Pheexiroosiwa iillita isi, Mooticha'ya, ati ane lekka hayishshattoraatini? yii. Yesuusi qole, Ani asseemmore ati xa diafatto, gedensaanni kayinni afatto yiisi. Pheexiroosino, Ati ane lekka horontanni dihayishshatto yii. Yesuusi qole, Ani hayishsha hoogummoro ane ledo xaadu dinohe yiisi. Simooni Pheexiroosino, Mooticha'ya, hattootiro lekka'ya calla ikkikkinni anga'yano umo'yano hayishshie yii. Yesuusino, Biso hayishshi'rinohu bisisi baalu xuru nookkiha ikkino daafira lekka hayishshira agurranna wolere dihasiisannosi. Ki'ne fayyaaleeyyete. Kayinnilla baalunku fayyaaleeyye dikkitinoonni yiisi. Yesuusi baalunku fayyaaleeyye di''ikkitinoonni yiinohu reyote sayise aannosihu ayetiro afinohuraati. Lekkansa hayishshihu gedensaanni uddanosi uddire mare dargasi ofolle. Assoommo'nere wodana assitinoonni? Ki'ne rosiisaanchonna mooticha yitinannie, hatto yaa'ne garaho. Yitinannintalla yitinoonni. Xa ani rosiisaancho'nenna mooticha'ne ikke hee'renni lekka'ne hayishshummonte gede, ki'neno mimmiti'ne lekka hayishsha hasiissanno'ne. Ani ki'nera assoommore ki'neno assitinanni gede lawishsha ikka'nera assoommo. Halaale kuleemmo'nena, faantichu mootichasi dirooranno, sokkaanchu soyinosiha dirooranno. Konne coye affinoonni, affinoonniha assitiniro maassantinanni. Konne coye coyi'roommohu ki'ne baalunku daafira dikkino. Ani doodhoommore egennoommo. Ikkirono hurbaate'ya itinohu anera badhe wodhinoe yaannohu Maganu qaali wo'ma hasiissanno. Kuni coyi ikkara albaanni kulanni noommo'nehu ikkihu gedensaanni yinannihu ane ikkoommota ammantinanni gedeeti. Halaale kuleemmo'nena, ani soyemmoha adhannohu ane adhanno, ane adhannohuno ane soyinoha adhanno yiinsa. Yesuusi konne coye coyi'rihu gedensaanni dadille maaxira hooge, Halaale kuleemmo'nena, ki'ne giddonni mittu ane reyote sayise aannoe yee kulinsa. Rosaanosino aye hede coyi'rinoro afa hoogge mimmito alba la'u. Rosaanosi giddonni mittichu Yesuusi baxannosihu isira aane ofolle no. Simooni Pheexiroosi hakkonne rosaancho qiphi asse, Hanni aye hede coyi'ranni nooro xa'mi yii. Kunnira Yesuusiwa goowa shiqqi asse, Mooticha, yaattohu ayeti? yee xa'mi. Yesuusino, Ani tima hiiqqe qaamattotenni qase chuucisheemmoho yii. Hatto yee kae Asqorootunnihura Simooni beettira tima hiiqqe qaamattotenni qase chuucishi. Yihudu chuucihu gedensaanni hakkawoyintenni Sheexaanu eisi. Yesuusino, Assate hedoottore rakke assi yiisi. Yesuusi hatto yiinohu mayiraatiro sagalete ofolte noori giddonni mittuno wodana assinohu dino. Yihudi woxe amadannoha ikkino daafira rosaanote giddonni mito mitoho ayyaana ayirrisate ikkannore hiri woy woxe buxanete uyi yiinoha lawinonsa. Yihudi tima ite kaihu gedensaanni fule ha'ri. Yannano hashshaati. Yihudi fule ha'rihu gedensaanni Yesuusi, Manchi beetti xa ayirrino, Maganuno isinni ayirrino. Maganu isi widoonni ayirriro, Maganuno manchi beetto ayirrisannosi, rahotenni ayirrisannosi. Ooso'ya, ki'ne ledo lowo yanna dikeeshsheemmo. Ki'neno hasidhinannie. Ayihudete gashshaanora ani noommowa ki'ne daa didandiitinanni yuummonsante gede ki'nerano hatto yeemmo. Ki'ne ki'neneewa baxantinanni gede haaro hajajo eemmo'ne. Ani baxummo'nente gede ki'ne ki'neneewa baxamme. Ki'ne ki'neneewa baxantiniro ane rosaano ikkitinoonnita mannu baalu tennenni egennanno'ne yii. Simooni Pheexiroosi Yesuusa, Mooticha, haratto hiikkiichiraati? yee xa'misi. Yesuusi daware, Ani hareemmowa hoode'ya dagge dafatto, gedensaanni kayinni hoode'ya daatto yiisi. Pheexiroosi, Mooticha, xa mayira hoodekki daa hoogeemmo? Ani lubbo'ya nafa ate daafira sayise aa dimarareemmo yee coyi'ri. Yesuusi qole, Ati halaalinta lubbokki ane daafira sayisse aatto? Halaale kuleemmohena lukkichu gana geeshsha sase higge iso degennoommo yaattoe yii.